on avait vu dans le précédent cours qu'on ne peut pas utiliser de variable qui est déclarée globalement à l'intérieur d'une fonction. Mais ici, on va voir qu'on peut passer outre cette règle avec les fonctions anonymes. Par exemple, je vais ici initialiser la variable name, je mets à l'intérieur Jean. Ici, je vais ouvrir une fonction et qui n'a pas de nom. Et je vais utiliser use suivi des accolades. À l'intérieur, je vais dire que je vais utiliser la variable name. Cela veut dire que cette fonction va hériter de la variable name. Et puis à l'intérieur, je vais juste un print r de name. Et là, la fonction name, je vais stocker dans une variable. Il ne faut pas oublier des points-virgules à la fin parce que c'est une variable. Et là, je vais ouvrir juste la variable avec des parenthèses. Et là, je vais afficher. Voilà, le nom Jean apparaît. Alors ici, c'est très important de mettre my name avec des parenthèses. Et si je les enlève, vous allez voir, rien ne s'affiche. Ici, j'ai mis que je vais utiliser une variable name, mais je peux aussi utiliser d'autres variables. Par exemple, ici, je vais mettre une variable nana. À l'intérieur, je mets juste nana. Et là, dans le use, je mets un virgule suivi de nana. Et là, je fais un autre print r de nana. Oups, j'ai oublié de faire le PHP end of line. Je vais le mettre. Ici, je mets à l'intérieur. Voilà, Jean, nana. Bien. Il est également possible de faire de la concaténation. Par exemple, ici, je vais tout mettre en majuscule. Je vais utiliser pour cela la fonction str2upper. À l'intérieur, je mets la variable name suivie d'une concaténation de nana. Et là, je mets un echo de my name. Oups, j'ai oublié de mettre l'espace. Je vais concaténer une espace. Et là, on affiche Jean Nana. Super. Alors, ici, j'ai déclaré les variables globalement pour les utiliser à l'intérieur d'une fonction. Mais si par exemple j'essaye de modifier la variable name à l'intérieur de la fonction, cela voudrait dire que j'aurais redéclaré la variable name en local. Je vais vous montrer pour plus d'explications. Je redéclare la variable name, je mets mon nom. Et là j'affiche Soulouf Nana. Et si je vais afficher en bas, je mets un écho de name suivi d'une PHP end of line. Et là, vous voyez Soulouf Nana et en bas, on voit Jean. En fait, la variable name a été redéclarée à l'intérieur d'une fonction, ce qui veut dire que c'est déclaré localement, mais cela n'affecte pas la variable qui a été déclarée globalement. C'est juste à l'intérieur d'une fonction. Et voilà, c'est déjà la fin de cette vidéo. Si tu as des questions, n'hésite surtout pas à les poser via les commentaires. Si ce n'est pas déjà fait, alors qu'attends-tu pour t'abonner afin d'avoir les notifications? Si tu as aimé cette vidéo, alors mets une pouce bleu, ça me fait toujours plaisir. Et rejoins-moi sur Facebook, Twitter et Google+. Et je te dis à très bientôt, bye bye.